our friends, the other friends who still not join to this Zoom group again because this seminar will be start again at 1:05 p.m. Okay. I want to say hello to all the audiences. Hello, ladies and gentlemen, Bapak Ibu sekalian. Bagaimana? Apa kabarnya? Masih tetap semangat? Kita sudah. Semangat. Oke, terima kasih responnya Bu yang tetap semangat. Kita ada di sesi akhir atau di last topik ya. Semoga masih tetap stay fokus dan semangat untuk di topik kita yang terakhir ini. So, okay, ladies and gentlemen, this is the last topic. The fifth topic will be delivered. The title of this topic is evidence-based nutrition interventions for pregnant women to improve nutrient and maternal and child health. Intervensi gizi berbasis nutrisi bagi ibu hamil untuk meningkatkan gizi dan kesehatan ibu dan anak. Baik, Bapak Ibu semuanya, para partisipan peserta, semua apakah sudah siap untuk kita lanjutkan? Baik, sepertinya sudah mewakili ya. Semangat. Ya. Oke, siap. Semangat. Oke, terima kasih. Bapak Ibu, para tenaga kesehatan seluruhnya, di sini saya lihat ada dari berbagai keilmuan kesehatan ya, ada banyak ini Bapak Ibu dokter sekalian, kemudian ada juga para perawat dan juga ada para bidan, bahkan juga ada para kompetensi laboratorium ya, dan lain sebagainya. Seluruhnya adalah para tenaga kesehatan. Terima kasih Bapak Ibu sudah tetap semangat dan join. Okay, we will begin our presentation or the last topic for this afternoon. Before we ask to Mr. Dodi to deliver his topic, I will read the curriculum vitae of him. Okay, operator, please share screen the CV or curriculum vitae of Mr. Dodi. Okay. Yeah, wait a second. Operator will be present the share screen. All right. This is the curriculum vitae of Mr. Insinyur Dodi Iswardi, BSc, MA, PhD. She was an Director of Medistra Indonesia Competency Development Center or PPKMI. He was born in Medan, 16 February 1963. He was living at Pondok Melati, Kota Bekasi. This is about educational history. Graduated as bachelor degree from Institut Pertanian Bogor atau IPB in 1992. Graduated as master degree from Bournemouth University, the United Kingdom in 2003. And then graduated as PhD from Management and Science University of Malaysia in 2023. And then about course and training history. It's so many experiences he got. So you can see by your own self in our screen. Okay, and then work history. He was working at the Ministry of Health Indonesia since 1997 until 2023 for about 26 years. Wow, it's a long time, yeah. And many departments, they're already here, such as Director of Public Nutrition in 2015 until 2019. And then as head of the Center of Research and Development of Public Health Efforts
in 2019 until 2022. And then, as Director of Quality Improvement of Health Workers in 2022 until 2023. Ah, this is the information. He was just retired in 1 March 2023, which is commonly called Purna Bakti. Okay. All right, that's all about Mr. Dodi Iswati, I guess, I think. And now I would like to ask Mr. Dodi to deliver the topic. So, please, Mr. Dodi, you were invited. I'm sorry, Mr. Dodi, I can't hear your voice. I still can't hear your voice. Okay. Where you say audio audiences? Maklum udah tua ya. Sudah terdengar suaranya? Ya. Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, salam sejahtera bagi kita semua. Alhamdulillah kita sudah sampai di penghujung di sore hari ini. Kepada yang terhormat seluruh peserta seminar, internasional seminar, saya coba dalam bahasa Indonesia aja, tadi Max ya, tapi translate-nya dalam paparan dalam bahasa Inggris ya. Kepada seluruh panitia dan juga kepada peserta seluruh Indonesia, topik yang saya angkat di sini adalah terkait sebenarnya tadi pagi oleh Ibu Deviana, itu bicara mengenai evidence-based nutrition ya, intervention for pregnant women ya. Kenapa ini saya ambil? Karena pada tahun 2025 the World Health Assembly has set program achievement target improving nutrition by 2025, almost 6 months, which has been accepted as reference in various countries. The target for achieving the nutrition improvement program include reducing stunting cases in toddler by 40%. The reduction in the rate of low birth weight babies was 40%, 30% reduction in anemia in women of childbearing age by 50%. This is World Health Assembly 2013. For to achieve this target, nutritional intervention should be carried out early, namely from the beginning of life to the first 1,000 days of life. Is Indonesian call 1000 hari pertama kehidupan. The concept of 1000 HPK is calculated from the moment of conception through the period pregnancy until the child is 2 years old. This period is the golden age, the child life cycle, the critical period that will determine the quality of the child life in future, which will come. However, the beginning of life start of conception up 2 weeks, the first part of pregnancy or the periconceptional period is difficult to reach by programs intended for pregnant women. Therefore, in order to save 1000 HPK, this is my college, Professor Sumarni, this is the lecture, University Airlangga. Investing in nutrition in the first
1,000 days from conception not only support individual lifetime health, education, productivity, but is also key to breaking the intergenerational cycle of malnutrition and hence equitable development pathways for low and middle income countries. This is important thing we call the fact for all countries to achieve it, because only 6 months in the all country to evaluation from the World Health Assembly next year. Peer review manuscript of February 11, 2030 for the Copenhagen Consensus Center project Half Time for the Sustainable Development Goals. Copenhagen's Consensus Center, this is the econom, to meeting like Ibu Deviana in the morning, like the politic economy, jadi nutrition politics, economy politics, This is the already Copenhagen Consensus Center state that a decade ago, Buta et al. 2013 presented a comprehensive update of the package of evidence-based intervention to address nutrition and micronutrient deficiency in women and children. The package consisted of 10 interventions. 4 are for pregnant women. This is the important thing for my students, speakers, and the other program in province, district, and primary health center. Periconceptional folic acid supplementation or fortification. This is important things. Why the folic acid supplementation or fortification? Maternal balanced energy protein supplementation, maternal calcium supplementation, multi-micronutrient MNN supplementation in pregnancy. This the fact that MNN supplementation for pregnant women replacing iron folic acid. Now, Ministry of Health still progress the policy to apply the MNN, SLOS, and MNN and calcium combined have the highest benefit cost ratio. This is important things from the Copenhagen Consensus Center already to state because the MN is the very evidence base for the pregnant mother. This is the data from Indonesia, challenges that must be faced by Indonesia as a middle income country. We look at this before pregnancy, 20.9% of anemia women of childbearing age, 40.5% lacks protein energy. This is the reproductive health age lack protein energy. During pregnancy, 48.9% anemia pregnant woman, 2018. 2013, 37%. 73% pregnant women lack protein energy. This is the problem from the program. We know that the impact from the not good the program a pregnant woman impact from the child and baby. Look at this, more than 60% of pregnant women experience micronutrient efficiency based on the research. ER, this is the estimate average requirement. This is from calculated with the SKMI, Survei Konsumsi Makanan Indonesia tahun 2014, Susenas, Sosial Ekonomi Nasional 2014 dan Susenas 2022. Nanti dilakukan estimate average requirement. For example, like look at this, the micronutrient from the Peru, pregnant mother, 3.1%. This is the problem with micronutrients. Look at this, the zinc, vitamin B, vitamin B2, vitamin B3, vitamin B9, asam folat, vitamin B12. This is all from source in the rice, from the carbohydrate. However, the carbohydrate is very clean from the processing the food. This is the problem of Indonesia because a lot of the
waste micronutrients in the food, local food in Indonesia. This is the program must to be state the all multi-sector and all pregnant mother, especially for the responsible from the program. We look at this, the research energy intake is very low, yeah, because this is the problem. Pregnant mother eat energy, yeah. This is from the calorie to the indicator, yeah. The energy intake is very low, yeah, below 70%, and protein intakes very low, yeah, by both in the rural and the perkotaan dan pedesaan, ya. Jadi artinya di sini sangat rendah, ya, the very low in the rural and urban in Indonesia. What can do this? This is important things, ya. Many things the health, medical and expert on the public health, nutritionists, dietitians, many things, all the professions, yeah. Not only the nutritionist responsible and or the dietitian, all tenaga kesehatan and tenaga medis is responsible for the challenge. We look at this, the pregnant mother, yeah, because pregnant mother is the impact, yeah. Especially we look out every 10 years from the President Bapak Jokowi, yeah, to talk with the stunting, yeah, because however 2023 only 0.1% decrease stunting prevalence, yeah. Many things to support with the program. And then we look at this activity with the how to look at this, the policy in the global. First, Mother's Nutritional Intervention Guide. We all invite all the participants in international seminar. We have the Mother Nutritional Intervention Guide. The World Health Organization has provided a comprehensive evidence-based guidance on the practice, organization, delivery antenatal care to facilitate a positive pregnancy experience with 14 of the 49 recommendations in WHO INC guideline relating to nutrition. Yeah. This guide was updated in 2020 regarding MMS and vitamin D supplementation, and 2021 regarding zinc supplementation. This is the WHO, World Health Organization. We look at this UNICEF, a published guidance to support UNICEF vision for maternal nutrition program outlined in the UNICEF's nutrition strategy 2020 until 2030. This guide is accompanied by a program summary that describes an array of the approach to strengthen maternal nutritional counseling. This is important thing for the midwifery, from the nurse, yeah. This is important from the medical doctor and dentist, nutritionist, public health. Yeah, this is we talk about how to maternal nutritional counseling. Yeah, this guideline. Yeah, this guideline start from first published in 2016. Yeah, with the aim of the improving the quality of routine health service. Says that all women and adolescent girls receive during pregnancy, yeah. And then every 2009 in April, Executive Guidelines Steering Group prioritized these two antenatal nutrition recommendations for adapting in response to new evidence regarding these interventions, namely vitamin D supplementation during pregnancy. Yeah, especially from the weather, from the cold, yeah. Winter, Indonesia is very hot, yeah. Vitamin D supplementation is available, yeah. And various micronutrient supplement during pregnancy. However, oral vitamin D supplementation is not recommended for all pregnant women to improve maternal and perinatal outcome.
not recommended. This recommendation update to do not change WHO recommendation regarding vitamin D supplementation during pregnancy is found in the WHO INC guideline. Pregnant women should be encouraged to receive adequate nutrition, which is best achieved through consuming a healthy balanced diet. Ya. Jadi kalau di Indonesia itu adalah pedoman gizi seimbang yang selama ini masih terkalahkan dengan 4 sehat 5 sempurna. Ya. And refer to healthy eating guideline. Ya, this is short ya sumber to look at this the activity. This guideline number 2, this recommendation update and replace the WHO recommendation contained in the WHO NC guideline issue 2016. Evidence was obtained from trial using MMS containing 13 to 15 micronutrient, ya, including iron, folic acid, and widely available United Nations International Multivalent Antenatal Preparation (UNIMAP) with contain 15 micronutrients, including 30 milligram irons and 0.4 folic acid, because the evidence mostly come from low and middle income countries. Yeah, this is the research in this context. Control clinical trial, yeah, where MS program is being considered. Yeah, this is only for the MMC. Many MMEs contain 30 or less or elemental iron, and WHO recommend antenatal iron and folic acid supplement contain 60 milligram of elemental iron in population, where anemia is serious public health problem. Yes, like from Indonesia, prevalence of 40% of Tiger. Jadi kalau di Indonesia ini itu iron folic acid itu harus diberikan secara baik, ya. Nah ini yang sebagai contoh bagaimana digantikan oleh MS. Pregnant women should be supported and encouraged to receive adequate nutrition which is best achieved through consuming a healthy and balanced diet according with healthy eating guideline. Then this is of the recommendation. This update recommendation are relevant for all pregnant women and adolescent girls receiving an INC in health policy or community-based setting, yeah, for their fetuses and unborn babies to prepare and the mother for childbirth. And then in 2018, this was process for updating the WHO context commitment to living a guideline. This is the evidence base from the evaluation with the WHO and UNICEF. And this WHO recommended MS INC has been included in the list of essential medicine. Blood supplement tablet from pregnant woman, ya, 180 tablet selama kehamilan. Ya, ini sedang disusun peraturan Menteri Kesehatannya oleh Kementerian Kesehatan. Nanti akan disahkan oleh Badan POM dan izin edar oleh industri, baru bisa MMS ini dikonsumsi oleh ibu hamil maupun dengan remaja. Ya. Nah ini hubungannya dengan outcome intervention ya. Ya sebagai contoh misalnya maternal outcomes ya, infections, anemia, preeclampsia, gestational diabetes mellitus, mode of delivery, excessive weight gain, side effects, maternal mortality, and maternal satisfactions. Fetal neonatal outcomes, ya, from INC, from the guideline, the national infection, small for gestational age, low birth weight, preterm birth, ya, congenital anomalies, and macrosomia, lack of gestational age, and fetal and neonatal mortality. This is explain with I learned what the journal. This is some journal, the good journal, because this is same the low and middle income country. This is the Rounda study, yeah, the GICURIRO. This is program talking about the integrated nutrition specific and nutrition sensitive intervention was implemented in 5 districts of Rwanda. We know that Rwanda is the conflict country, yeah, the problem, the social problem in the very poor
maternal very not good situation in the Rwanda. Yeah, the title of the Rwanda study, Effects of Challenges of Integrated Nutrition Intervention Package Utilization Among Pregnant Women and Lactating Mothers in Rwanda, an exploratory qualitative study, ya, dilakukan tahun oleh dalam jurnal Current of Development of Nutrition. The study has demonstrated several positive aspects on integrated nutrition specific and nutrition sensitive intervention package, promoting women empowerment, perceive improved nutritional status, enhance knowledge, skill on cooking and balanced diet. Yeah, we focus look at this from Indonesia, yeah, because Indonesia is very big country, yeah, rural, mountain, many things in Indonesia, and remote area. This is the important thing. We look at this, the enhanced knowledge or skill on cooking a balanced diet, kitchen garden, hygiene practices, and savings. Despite this benefit, there were some challenges identified that hindered pregnant women and lactating mother from using the integrated nutrition intervention. Yeah, this is the good strategy, evidence-based from Indonesia. We integrated nutrition-specific and nutrient-sensitive, yeah, including poverty, economic restriction, yeah, because many things, remote area in Indonesia, for example, like some province in NTT and Papua, lack of husband support and time, yeah, lack of awareness and negative belief about the nutrition intervention, fact and mythos, for example, like the Brebes and Tegal, lot of the mythos with the food from the chicken, from the fish, ya. Jadi ada tantangan kalau makan ikan di Brebes sama di Tegal bahwa mereka itu daerah ikan, ya. Awareness campaigns on the misconception about nutrition intervention involving husband and men in the intervention, support for pregnant women and lactating mothers and their economic development empowerment should be enhanced. This is the Rwanda study. Yeah, I think we look at this, the extreme country, look at this, the program, yeah, as the successful with the intervention package in the Rwanda country. This is the vitamin and mineral, yeah, we talk educations, self-care need during preconception to 1000 days of life in Southeast Asia. This is an expert panel, yeah, 2023. Addressing maternal malnutrition and its driver is paramount in Southeast Asia. This article summarizes the key clinical learning and evidence-based opinion from the expert to understand the need for vitamins and mineral supplementations, education, and self-care from preconception to the first 1000 days of life, which warranted further attention in COVID-19 pandemic. Evidence describing the importance of vitamin mineral during preconception, pregnancy, and lactation stages was identified using literature database. Ya. Jadi mencari data-data yang dari jurnal-jurnal yang dipublish di negara-negara di Southeast Asia. 9 experts from South Asia provided evidence-based opinion on the vitamins and mineral supplementation, education, and self-care need during preconception, pregnancy, and lactation stages. The expert opinion underpinned maternal malnutrition as prevalent issue and discuss appropriate intervention and prevention strategy for women in South Asia. Jadi dalam paparan yang saya angkat dalam seminar internasional sini, bagaimana pentingnya mencegah, ya, terhadap ibu hamil, ya, dari dampak masa depan daripada anak-anaknya dan juga Indonesia. The expert panel emphasized a need to improve existing inadequacies in education. Nah, ini penting karena kita di sini berada di Stikes Medistra Indonesia, perawatnya ada, bidannya ada, farmasinya ada. Jadi inadequate in education, self-care, and social support, and discuss the role of policymaker in addressing the barriers to dietary changes.
Nah, di sini penanganannya adalah pentingnya pendidikan dan juga pemahaman ya hambatan dalam pedoman gizi seimbang ya. And as inadequacy in regular vitamins and mineral supplementation, education and self-care for women are reproductive it implicate maternal and child health outcome. There is an urgent need for addressing malnutrition concern in this population. And thus, strong partnership between policymaker, healthcare professional, and other relevant sector in terkait. Jadi dalam membangun evidence base untuk antenatal nutrition, itu harus pemahaman para policymaker memahami, ya, para healthcare profesional, semua organisasi profesi, dan other relevant sector dibutuhkan. Ini hasil riset dari expert panel yang melakukan menemukan adanya inadequacy in education dan self care ya, jadi percaya diri pada ibu hamil. For interesting to study in more depth in this journal is appropriate intervention ya, di dalam jurnal ini saya coba membaca ada bahasa appropriate intervention promoting adherence to healthy diet and supplementation should start as early as preconception and continue through the first 1,000 of life. Ya, jadi artinya di sini kalau menurut according to Blondin ya, et al, adequate knowledge of dietary recommendation can help pregnant women achieve healthy weight gain. Result of research conducted by Tandar et al in Myanmar, 86% of pregnant women have low to moderate level of knowledge about nutritional need during pregnancy. Jadi di dalam pemberian suplementasi harap diperhatikan adalah pendidikan tentang dietary ya, pola pedoman gizi seimbang. Kalau itu tidak diikuti ya, itu akan juga gagal seperti slide bagaimana Indonesia menghadapi bahwa anemia itu masih tinggi di Indonesia. Riset conducted oleh Becky Reds et al. Ya 2015, Danton Hill 2012 state that nutritional counseling. Nah, jadi yang paling penting penekanan di sini adalah adanya konseling gizi dan consultation. Nah, ini bagi perawat, bagi bidan, semua tenaga kesehatan has increased knowledge and understanding of pregnant women and reduce maternal risk because reducing premature birth by 54% risk of maternal anemia, 30% and increase gestational weight gain and fetal complication. Jadi artinya dengan pendidikan yang bagus tentang konseling itu akan bisa menurunkan 54% daripada premature birth ya, BBLR, juga maternal anemia 30% dan juga peningkatan gestational weight gain ya, BBLR dan fetal complication. However, nah ini menarik sekali, riset in Indonesia conducted by Rahmawati et al 2021 ya, dan 2 ini only a few women visited community health center to receive nutritional counseling. Most pregnant women do not actively search from nutritional information. This finding suggests improvement in antenatal nutrition education and related service for pregnant women. Ya, this is satu tantangan yang harus dihadapi Indonesia, hasil riset yang dilakukan oleh Rahmawati dan kawan-kawan di sini pada tahun 2021. Nah, ini dilakukan di Malaysia, riset conducted in Malaysia by Daud et al. Reported that the majority of pregnant women, ya, 87,9%, were aware of the role of food supplement during pregnancy, but only half of them admitted to consuming important supplement during pregnancy. Jadi hanya 49%. Jadi kalau nanti peraturan Menteri Kesehatan keluar, industri menjual, industrinya untung, Kemenkes sudah dilakukan, tapi ibu hamil tetap tidak minum. Ya. Nah, ini harus benar-benar ada namanya nutrition antenatal for the nutrition advice dan juga counseling. Ya. Consumption of micronutrients such the B12 either through food or supplement was found to be inadequate in 7 ASEAN region. Hong Kong, ya, jadi ditemukan yang tidak adekuat, ya. Hong Kong, Indonesia, Filipina, Singapura, Taiwan, Thailand, dan Vietnam. Inadequate concentration of essential nutrition during critical period
of fetal development can lead to reprogramming in fetal issue. Jadi artinya stunting itu bisa dikategorikan sebagai disabilitas, ya. Ya, they're making the baby vulnerable to chronic condition later in life. Jadi tidak aneh ya, di negara-negara yang di Asia itu bisa banyak penyakit-penyakit tidak menular, ya. Mulai awal penyakit PTM, ya. Jadi ini seperti penjelasan dari pentingnya bagaimana vitamin mineral ini. Nah, important point that must be understood by pregnant women. The importance of nutrition for pregnant women to meet the nutritional need of the mother during pregnancy and the fetus is carrying, to prepare the mother of childbirth, to prepare mother to be able to breastfeed the baby effectively, to store fat during pregnancy with the aim of providing energy reserve needed later during breastfeeding activity. Nutritional need during pregnancy, to meet the nutritional need of the mother during pregnancy and the fetus she is carrying. The aim of nutritional management, ya. Jadi ada manajemen gizi in pregnant woman to achieve optimal maternal status so that the mother undergoes a safe pregnancy, giving birth to baby with good physical and mental potential, increasing the amount of nutrition to meet the needs of the mother body and fetal development. Ya. This is the nutritional need must be met both in term quantity and type. Ya. First trimester of pregnancy, yeah, this is the what can do the first trimester of pregnancy. Yeah, appetite is often reduced due to nausea, sometimes even vomiting, dizziness, or other general symptoms. Weight gain is usually not much. Yeah, this is the first trimester. All the health professional must understood with the first trimester of pregnancy. Trimester 2 and trimester 3 of pregnancy, yeah, appetite began to improve. Fetal growth and development increase rapidly. Therefore, adequate nutrition is needed. Yeah, this is important thing for the nutrition counseling, advise the nutrition, many things, the antenatal care, antenatal nutrition. The increase of fetal body length is very rapid in the second semester. Significant weight increase occur in the third semester. Therefore, it is necessary to prepare a menu in the form of complete food and balance it. Yeah. Bila kita lihat tadi paparan di awal tadi, bagaimana kekurangan gizi, ya, energi maupun protein. Jadi ini satu tantangan yang harus sama-sama kita menjaganya. Nutritional planning. Nah, ini sangat penting dalam nutrition planning. Nutrition planning for pregnant women should refer to recommended the daily allowance compared to non-pregnant mother. Pregnant mother need protein increase 68%, folic acid increase 100 sampai 120%, calcium increase 50%, and iron increase 200 sampai 300%. The recommended food ingredient must include 6 groups, namely food containing protein, animal and vegetable, milk and its dairy product, bread and whole grain, ya. Karena di sini ada fortifikasi yang tadi disampaikan oleh para Copenhagen Consensus, bread and whole grain, fruit and vegetable rich in vitamin C, dark green vegetable, other fruit and vegetable. Yeah, this is the nutrition planning for the pregnant mother. Energy, ya, this is the energy we all di awal slide tadi, ya. Pentingnya untuk energi untuk dibutuhkan pada semester kedua dan semester ketiga, ya. Protein, ya, di sini ada National Widya Food and Nutrition 2019 recommended adding 12 grams day, protein intake at 70%, 100% go around 1.0 gram and colon body weight a day. Iron, this is important thing because the guideline from the antenatal, yes, the good ini, and calcium, because from the antenatal, this is the evidence based from the nutrition, yeah. Okay, this is look at this from Indonesia, evidence from Indonesia effectiveness of MMS a pregnancy outcome. MMS, reduce infant mortality rate by 80%, 20% if the mother is malnourished, and 38% if the mother is anemic. Dan juga menurunkan low birth weight 14%. Jadi mudah-mudahan kita bisa mendapatkan MMS ini, ya, industri bisa, pemerintah bisa membeli, semua pregnant mother meminum, ya. Jadi sehingga kita bisa mengatasi anak-anak kita di pencegahan untuk tidak mereka menjadi stunting. Ya, ini penting di sini, ya, kita akan mulai. Di sini poin penting, ya. This is the focus, the evidence base from the
effectiveness MMS. Tetapi kalau MMS ini juga gagal, karena apa? Karena harus disampaikan juga dengan counseling dan juga accessory nutrition, baik dari nutritionist, dietitian, perawat, bidan, untuk bersama-sama dokter ya, tergigi dan sarjana kesehatan masyarakat, seluruh farmasis di sini. Nah itu juga akan bisa mencegah penurunan stunting di tahun-tahun yang akan datang bisa mencapai angka 14%. Closing and recommendation, ya. Pregnant women should be encouraged and support to receive adequate nutrition, with the best achieved through consuming a healthy balanced diet and adhering to healthy eating guideline. Jadi di sini pertama kali kita mencegah, jangan obat-obatan dulu kita sampaikan, tapi cegahlah dengan memberikan adequate nutrition, ya, consuming healthy, jadi makanan-makanan lokal, balanced diet, ya, pahami tentang pedoman gizi seimbang untuk ibu hamil, adhering to healthy eating guideline, ikuti makan-makannya, hindari gula, garam, lemak, itu semua untuk orang-orang yang sehat. Strategies to improve mother's knowledge, attitudes, and practices regarding nutrition. Ya, jangan bosan-bosan terus, secara consistently contributed to save the first 1,000 of life. Nutrition and reproductive health education delivered by community health worker as agent of behavior change was effective in improving knowledge, attitude, and practices regarding nutrition and reproductive health in pregnant women. A diet-based approach is less suitable for overcoming existing deficiencies, but more suitable for preventing deficiencies. Jadi artinya di sini, ya, untuk diet dalam sangat kuat untuk bagaimana mencegah terjadinya defisiensi. This approach include food fortification, ya, food fortification seperti garam berodium, itu food fortification. Ada tepung, ada roti-roti kita itu dilakukan whey, ya, dan juga ada beras, ya, tepung juga ada. Itu sebagai food fortification with micronutrients and dietary intervention to increase micronutrient intake and bioavailability. Interventions to control micronutrient deficiencies women are including during pregnancy and breastfeeding can be broadly divided into healthy patterns and supplementation. Jadi di dalam ini secara dibagi dua, pencegahan sebagai healthy eating patterns, makanlah makanan lokal. Pada proses penyiapan makanan betul-betul beras jangan dicuci sampai bersih, jangan sampai hilang B1-nya, B2, B6, B12, ya. And supplementation, ya, baru supplementation. Dua-duanya harus berimbang dilakukan. Thank you. Ini yang dapat saya sampaikan, mudah-mudahan bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Well, thank you very much to Pak Dodi for presentation the topic. So, all the audiences, it's so many evidence-based that already shared by Pak Dodi. So, a little mention about the presentation. Ladies and gentlemen, we have heard together that pregnant woman needs special nutrition, right? Both macro and micronutrients that require cooperation maybe between health workers and other health practitioner and also the government of course, maybe like that, ya, Bapak Ibu. Jadi kita sudah mendengarkan bersama bahwa wanita hamil membutuhkan nutrisi yang khusus tadi, ya, baik makro ataupun mikronutrien, di mana untuk mewujudkannya gitu ya, aplikasikannya tentunya membutuhkan kerjasama dari kita tenaga kesehatan dan praktisi kesehatan lainnya, dan juga mungkin pemerintah tentunya karena ada polisi-polisi tertentu, ya, apalagi seperti tadi, ya, sudah diupayakan pemberian suplemen, tetapi ternyata ketika sampai di wanita hamilnya tidak bisa teraplikasi dengan baik. Bapak Ibu, para audiens sekalian, silahkan bertanya. Saya masih punya waktu 10 menit. Jika ingin bertanya boleh raise hand di Zoom atau di kolom chat. Silahkan, kita tunggu. Ya, sepertinya Bapak Ibu peserta Ibu masih Masinta, memikirkan ini pertanyaannya. Bu Gia, Sepertinya. Masinta itu udah angkat tangan. Oke.
Ibu Masinta, ya silakan Bu, langsung saja. Masih di mute, bisa di unmute. Oke, thank you. Terima kasih Ya, atas waktunya. silakan. Semoga ini bisa menjadi solusi buat kami bidan. Ya, kami mohon dengan hadirnya kami di Zoom ini, saya atau mewakili dari bidan, mungkin barangkali atau mungkin saya sendiri yang seperti itu. Buat Mr. Dodi, ya saya ala bisa karena biasa seperti itu ya Pak. Jadi I can we see the comparison between midwives currently recommended by the Ministry of Health there. We are made is STR for life, and but the SKP is increased to 50 SKP. My question is, to what extent are the result of income obtained by the Ministry of Health itself for midwife throughout Indonesia with the many regulation confined to midwife, so that we as midwife are very confused about how to balance the increased quality our work with the demand for 50 SKP to extend the permit, while we are required to reduce the maternal mortality rate, reduce the child mortality rate, and to calculate the implementation of advanced family planning programs by reducing stunting. And then dari slide yang Bapak sampaikan juga, apakah pertanyaan saya tadi bisa dimengerti Pak? Baru dari slide Bapak tadi kami memahami bahwa perlunya bidan untuk menghindari seperti pertanyaan saya tadi, begitu banyaknya kegiatan bidan ya, midwife, yang akan kami lakukan ke depan untuk mempertahankan posisi yang saya bilang tadi, maternity mortality rate ya. Terus bagaimana kami sebagai bidan, tuntutan untuk SKP, 50 SKP, nah bisakah untuk pengisian yang 50 SKP itu contohnya apa mesti pakai sertifikat atau cukup dengan melakukan drawing atau foto terhadap apa yang dilakukan bidan, misalnya seperti imunisasi, spa, ya, family program. Please explain to us, my friend, acceptly, tanpa kecuali kami semua bidan. Terima kasih, Sister. Wow, luar biasa sekali pertanyaannya Bu Marsinta. Tepuk tangan dong Bapak Ibu untuk Bu Marsinta ya. Luar biasa pertanyaannya. Oke, izin Pak Dodi saya ulang sedikit. Jadi Bu Marsinta menanyakan ya, karena memang tuntutan SKP untuk praktek kebidanan atau untuk di midwifery ini 50 SKP, apakah bisa diwakili karena bidan juga sudah cukup berimprove ya dalam proses praktik menangani gizi anak, gizi balita, gizi ibu hamil. Yes, family program. Ya. Okay, yes. Melalui family program dan banyak lagi yang sudah dilakukan. Apakah bisa mewakili itu bisa menggantikan atau bisa didapatkan sertifikat gitu dari Kemenkes? Tanpa ya, Bu, ya? Saya tambahkan tanpa contoh seperti ini, mesti ada dulu surat tugas baru kita ini. Apakah memang dengan exercise, dengan apa yang dilakukan oleh seorang bidan itu, kita melalui foto itu sudah merupakan menjadi gambaran yang mau kita masukkan SKP. Soalnya saya tahu ya, untuk satu SKP aja untuk immunization baby itu 12%. Satu SKP 12%. Okay. Wow. Iya. Oke. Bagaimana Pak? Thank you, Mr. Rudi. Sudah bisa dipahami dan boleh dikomentari. Silakan Pak. Oke. Terima kasih Bu Marsinta, nih pertanyaannya bagus sekali.
Tadi pagi saya juga menyimak yang disampaikan oleh Pak Lupi ya, Direktur Peningkatan Mutu Tenaga Kesehatan. Emang saya menyadari ya sebelumnya saya juga sebagai Direktur Mutu Tenaga Kesehatan yang pertama ya, jadi Pak Lupi pengganti saya. Nah jadi artinya saya melihat di sini awal-awalnya kenapa Pak Menteri minta SKP ini diambil oleh negara. Memang SKP itu emang dia tidak boleh berbayar, negara itu tidak boleh bayar. Ya, jadi SKP itu yang murni emang nol dan juga SKP itu adalah murni hasil yang disampaikan Bu Marsinta tadi. Nah, kalau saya melihat sekarang ini, ya, jadi artinya disampaikan oleh Pak Lupi tadi, itu Ibu dari sekarang itu harus punya semacam apa namanya, kalau kita bilang tuh workbook Bu ya. Workbook ini sebenarnya adalah seorang bidan itu misalnya melakukan persalinan normal, ya, ketemulah ibunya saya normal. Nah, di dalam programnya Direktorat Gizi, Direktorat Kesehatan Ibu dan Direktorat Gizi dan Kesehatan Ibu dan Anak, dulu kan 4 kali kunjungan ya Bu ya. Terus juga ada 6 kali kunjungan sekarang. 6 kali kunjungan. Ya, sekarang 6 kali kunjungan dan itu juga masuk di guideline-nya WHO ya. Ini saya pakai bahasa Indonesia aja supaya nanti dipahami. Memang agak sulit, saya juga ada mempelajari pedoman tersebut. Nah, jadi ibu bikin workbook bagaimana ibu menangani ibu hamil ya. Ini juga waktu awal saya sebagai Direktur Mutu Nakes, itu juga saya mendesain bagaimana workbook ini itu mendesain seorang tenaga bidan untuk bisa secara utuh melakukan pelayanan kepada ibu hamil. Ya, jadi ibu hamil itu kan ada 9 bulan ya Bu. Nah, dari 9 bulan kali ini ibu perlu mencari benar-benar ibu bikin workbooknya. Misalnya ibu hamil itu dalam 1 tahun ibu berapa. Nah, saya menangkap tadi dari Pak Lupi, semuanya ibu kemas. Nanti ibu bisa laporkan di Direktorat Mutu untuk disahkan berapa SKP yang ibu dapatkan. Seperti itu ya. Nah, sekarang Yes. udah Bu. Jadi artinya banyak jalan yang dibuka oleh Kementerian Kesehatan itu melalui jalur kita bikin seminar internasional di sini ya. Jadi seminar internasional ini adalah diperhitungkan pengajarnya itu maksimalnya malah 8 SKP. Makanya emang ada pertanyaan-pertanyaan pelatihan-pelatihan kok rendah sekali SKP-nya ya. Nah, itu sedang dilakukan penyesuaian sehingga diperhitungkan SKP ini adalah berapa jumlah jam pelajarannya. Jadi SKP itu nanti yang menentukan adalah angkanya itu bukannya institusi penyelenggara pelatihan, bukannya organisasi profesi, tapi yang mengeluarkan adalah dari pemerintah. Nah, sekarang lagi ongoing proses. Nah, Ibu tidak perlu khawatir ya. Karena apa? Karena emang SKP ini akan mencerminkan sebagai surat izin praktek Ibu ya. Untuk kita Yes. jaga di situ Bu. Nah, sekarang Ibu di sini saya mencobakan menyampaikan materi kira-kira pregnant woman di sini itu sangat penting pada saat ini dibicarakan di dunia internasional. Jadi Ya. intinya ada 2 tadi Bu, ada dietary pattern ya pencegahan. Ya pencegahan itu lebih baik daripada pengobatan. Karena pada saat Ya. ibu hamil kalau udah anemia, tadi kan angka kita kan nggak turun Bu, malah naik tuh. Di SKI kemarin juga naik. Nah kalau di sini kita selalu menanyakan siapa yang salah, ya kan? Nah kita di Indonesia harus meningkatkan pengetahuan kita, tidak ada yang salah. Kita belum pernah bekerja sama dari semua profesi yang ada yang bertanggung jawab terhadap itu. Sebagai contoh misalnya begini, ibu seorang bidan ya pada saat diperiksa hamil ya ada periksa anemia, dia misalnya dia anemia. Nah, ibu pertama harus melihat 2 sisi. Contoh misalnya, oh harus apa dia minum tablet tambah darah, iron folic acid. Nanti kalau misalnya diberikan MMS, itu ada 12 vitamin di sana Bu, akan lengkap lagi di sana. Saya khawatir juga karena di negara tertentu yang MMS-nya sudah duluan ya dilakukan cobaan itu hanya berhasil 50%. Nah, disinilah Bu Masinta bisa menyusun workbooknya ya pekerjaan ibu, apakah ibu di puskesmas, apakah ibu bekerja di praktek bidan mandiri, segala macam ibu bekerja. Nah, ibu laporkan ke Direktorat Pendidikan Mutu untuk disahkan SKP saya berapa. Itu yang saya tangkap dari Pak Lupi Bu ya. Tadi pagi saya coba mendengar kita mengundang Pak Lupi Direktur Mutu Nakes itu tentang SKP yang saat ini sedang sangat topik yang sangat isunya sangat tinggi sekali ya, banyak sekali apa namanya berita-berita yang dilakukan. Jadi kalau di dalam pencapaian ilmu hari ini dengan SKP yang ibu akan lihat. Jadi ibu akan berhasil memonitor 9 bulan ibu hamil. Kalau dalam setahun ibu bisa memonitor ibu hamil yang artinya sesuai dengan kewenangan dan tugas yang ibu miliki ya, itu akan lebih kuat. Ya kadang-kadang kita mencampuri orang lain padahal bukan urusan kita. Nah, jadi pada saat nanti misalnya dietary pattern atau pedoman gizi seimbang
ibu harus membangun teman yang mengerti nutrisionis atau dietitian yang ada di tempat ibu. Nah, itu harus ada konsultasi. Mintalah advice nutrisionalnya, mintalah consultation seperti apa. Jadi sehingga disitulah ibu bisa menilai bahwa saya sudah melakukan interprofesional ya antara bidan, antara sarjana kesehatan masyarakat, antara dokter. Nah, ibu nulis di situ ya. Nah, itu ibu tulis jamnya, ibu tulis hasilnya, resultnya, bahwa selama saya menangani ibu hamil dari 9 bulan dan persalinan normal dan itu berhasil, tidak ada kematian, ibu hamilnya tidak ada anemia, itu satu angka kredit, Bu. Di negara-negara maju itu sudah seperti itu. Cuman kita saja yang tidak jelas, karena kita nganggap organisasi profesi bisa memainkan anggotanya, ya. Tapi tidak tahunya yang disinyalir oleh informasi-informasi ya bahwa SKP itu tidak ditangani dengan baik. Ya, saya tidak menuduh OP seperti apa, tapi belum ditangani dengan baik. Mudah-mudahan seperti itu ya, Bu. Mas Sinta ya, bisa tangkap ya. Oke, thank you Pak. Oke Thank ya. you Mr. Jody. Ya. Dan Nah, ini ada pertanyaan satu lagi tadi yang pengukuran lila, dokter siapa itu ya? Oke. Ya, ya. Ada dari Nah, ada di chat. untuk mendapatkan kurang energi protein itu caranya dengan lila saja ya. Nah, lila itu diukur di lengannya ibu. Itu kalau Pak Dokter kalau misalnya lihat itu ada di buku KIA. Buku KIA itu ada pengukuran lila. Di situ kalau lila itu nanti apakah warna merah atau kuning ya, atau hijau di situ itu ada angkanya. Jadi kalau itu dibagi 3 kategori, itu ada di buku KIA ya. Jadi secara cepat kita mengetahui seorang ibu hamil apakah dia kekurangan energi protein ya, kek ya, kurang energi kalori ya, ada kekurangan protein di situ ya. Itu yang saya lihat tadi di chat ada yang pertanyakan. Jadi bisa dilihat di buku KIA. Kalau dengan alat ukurnya namanya lila, ya diukur di lengan sebelah kiri, ya itu kalau dia nanti diukur warna merah, warna hijau, nanti ada dibagi 3 kategori. Ada yang normal, ada yang sedang, ada yang kurang. Itu secara mudah mengetahui bahwa dia kurang energi protein sama kurang energi ya, kek sama protein. Demikian Bu, ya. Oke, baik. Terima kasih Pak Dodi atas penjelasannya. Mudah-mudahan sudah tercover ya pertanyaannya Bu Marsinta. Oke, masih boleh satu pertanyaan terakhir karena sudah jam 14 lewat. Oke, masih dari Ibu Bidan yang sudah resen, Ibu Bidan Nawa, Siti Al-Munawaroh. Silakan Bu, langsung. Ya, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih atas kesempatan yang diberikan kepada saya. Izin Pak Dodi, perkenalkan saya Bidan Nawa. Ya, kebetulan saya baru selesai dari Medistra ya untuk profesi kebidanan. Nah, izin saya bertanya Pak, saya pakai bahasa Indonesia aja ya. Iya Bu, nggak apa-apa, silakan. Nanti kalau bahasa Inggris kita kemana-mana jadi susun ya. Ya, nah izin Pak, saya mau bertanya ini, kan kita di Indonesia ini kan sekarang untuk pemberian tablet FE itu kan 180 tablet ya selama kehamilan gitu. Dan terkadang kan pasien-pasien itu selain, karena kebetulan saya juga ada di posyandu, terus ada juga di tempat pelayanan mandiri gitu ya. Terus bagaimana jika si pasien ini mengkonsumsinya kan lebih gitu ya. Jadi misalnya dari posyandu kan itu tablet yang 30 per bulan gitu ya. Terus dia juga minum secara pribadi lagi gitu. Yang ingin saya tanyakan adalah apakah sudah ada kajian-kajian khusus untuk mengenai dalam konsumsi FE yang berlebihan ini gitu Pak. Jadi kayak misalnya dampak jangka panjangnya, terus selain nanti memang fungsinya untuk mencegah anemia gitu. Jadi memang apakah ada nanti jangka panjang yang akan ditimbulkan baik itu untuk ibu hamilnya atau memang untuk bayinya sendiri, janinnya sendiri gitu. Terima kasih atas kesempatannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Baik, ini pertanyaan bagus sekali Bu. Ya, jadi emang kenapa itu di dalam penggantian dari tablet tambah darah ya menjadi MMS, jadi juga iron folic acid. Jadi emang sebenarnya di dalam kan vitamin ya, mineral ya Bu ya. Jadi artinya itu emang dampak kepada tubuh emang kadang-kadang sih yang terlihat adalah secara langsung ya. Dari riset yang saya coba baca itu kadang-kadang
hampir jarang kelebihan Bu, ya. Karena kalau kelebihan itu dia meminum itu karena tablet ya besi ya, jadi mual dia. Itu jadi emang jarang dijumpain ya. Tapi yang berbahaya itu adalah apabila emang ibu hamilnya ini kurang gizi Bu. Nah itu yang berbahaya sebenarnya ya. Itu yang sebenarnya. Tapi kalau misalnya ibu hamilnya normal, ya, dari riset nggak apa-apa. Tapi kalau misalnya ibunya Kalau saya bukan gimana dok ya, kalau memperlambat. dia pur nutrisional, nah itu berbahaya Bu, gitu. Karena ada mualnya, muntah-muntah, jadi segala macam ya. Apa namanya, fesesnya susah. Itu ada risetnya seperti itu. Seperti itu Bu, Bidan. Ya. Ya, baik, Oke. baik, Pak. Ya karena Ya. memang kan saya melihat itu waktu itu kan ada kejadian apa yang Halo, Halo, suaranya termute. hal-hal. Oke. Ya, izin Pak, karena memang kekhawatiran saya gitu, memang kebetulan ada pasien yang memang yang rajin gitu kan makannya, terus memang HB-nya terkendali gitu. Cuman yang dikhawatirkan adalah efek jangka panjangnya, karena memang waktu itu saya sempat berpikir ketika ada kasus yang ranitidin dulu itu loh Pak, ya kan, terus kami kasusnya ini kebetulan apa baru ini. Jadi di situ ada kekhawatiran saya, khawatir nanti memang ada sesuatu yang tidak diinginkan seperti itu. Kan kalau selama ini yang memang jadi apa efek samping yang mungkin fesesnya agak hitam seperti itu kan ya. Tapi itu makanya tadi saya tanyakan apakah ada kajian-kajian memang khawatir nanti jangka panjang akan ada mengganggu ibu atau janinnya gitu. Oke, terima kasih ya Pak atas jawabannya. Ya, Bu. Nggak ada Bu, emang. Ya. Oke, baik. Terima kasih Ibu Bidan Nawa atas pertanyaannya. Ya, saya konfirmasi karena waktu sudah lewat dan sudah habis. Saya kira cukup sampai di sini ya untuk sesi diskusi Bapak Ibu. Mungkin di lain kesempatan pertanyaan yang masih tersimpan di dalam hati boleh nanti kita ketemu, akan disampaikan lagi mungkin di dalam topik yang lain yang lebih menarik. Demikian ya. Baik, saya sebagai moderator mengucapkan terima kasih banyak kepada Bapak Dodi Iswanti atas sharing materinya pada hari ini yang sangat penting buat kita untuk ibu hamil ya. Pada hari ini semoga bermanfaat bagi seluruh. Baik, kita lanjutkan kepada sesi selanjutnya, yaitu pemberian sertifikat kepada pembicara kita pada sore hari. Silahkan, Pak Pranto. Ya, baik. This is the certificate for narasumber that given by PPKMI, and then the second one is from our institution. Yeah. Please wait a second. Yeah, still the same with before. Sertifikat yang kedua. Ini masih sama, operator. Mohon maaf. Silakan di-share yang ini. Ya. Mohon maaf Pak Dodi, ditunggu sebentar. Okay, baik. And this is the certificate given by our institutions, Dikes Medistra Indonesia. Please receive from us. Terima kasih sekali lagi atas partisipasinya dalam acara seminar dan webinar internasional pada saat ini. One more. One more certificate. Okay. Actually, yeah, this is the certificate, or maybe this is the figura memorable ya, from our institution to Mr. Dodi. Please receive Pak. Terima kasih banyak atas partisipasinya. Ya, terima kasih operator. Demikian, baik. Serangkaian kegiatan kita sudah hampir selesai ya. Ya, mungkin inilah akhir dari kegiatan webinar dan seminar kita pada hari ini. Ya,
Okay, finally we came to the end of this event. The speakers have given their topics and all of us have received their scientific sharing, the knowledge. And so, as the master of ceremony and also moderator of this final season, I would like to thank all the speakers and the audiences who have joined, and also the committee and supporters and of this entire of this event. I apologize if there are any wrong words or behaviors. Yeah, before I close this activity, allow me to convey a few strands of sentences commonly called pantun. Oke, dengarkan pantun saya yang terakhir sebagai kenang-kenangan Bapak Ibu. Jalan-jalan ke Pulau Bali. Yes. Singgah sebentar membeli tali. Cakep. Acara seminar telah selesai. Semoga kita berjumpa kembali. Oke, one more, wait. Lembayung senja di ufuk barat. Cakep. Mengajak angin bermain kecapi. Mohon maaf jika ada yang kurang berkenan di hati. Kami segenap panitia mohon undur diri. Baik. Thank you very much. Terima for all the kasih. Q&A and Terima kasih. See you later. Sampai ketemu. Thank you. Thank you.